Bansawt fapa Zalian, ṭhen riatnak. Ni hnih hrawng a hung liam ih, Leisen khualam ahcun a thupte ih khua a hreuhtu, an hotu bik Dohnok le a upa dang pawl tla cun Ṭio ral Sailo lalnak Tualbem khua ih palai an thlah dingmi pawl tla cu fel tein an hrilfel zo. Anmah hohatu ding, anmah hruaitu ding hi Khualhnin a si ih upa cakvak zet lai a si. Cu lawng va si loin anmah Hmarmi lakih mi cak an rinsan zetmi Thatbil thawn an pahnih in an hoha ding. An zate minung 10 feh dingin thufelfai an neih hnuah zingkhat cu an feh ding zing a ra thleng ta. Midang in Ṭio ral lamah an feh ding ti an theih an phang si ih, mi hrekkhat in lo lam ih riak ding vekin an rel aw ih, upa deuh hrekkhat pawl in an suahpi an unau Khualkhua ah va tlawng duak dingin ni thum ni li hrawng kan caam ding tiin thiam theipi tawpin mi hnenah an rel aw. Cuti vekin tlangval hrekkhat in le khawn ram kan tawi ding, zan thum zan li hrawng cu kan riah a ṭul ding ti ahcun an lam caw ding te thaw cun an pok. An khua Leisen an lan hnu tawk fang ahcun hngah awk khawmnak ding an tinak hmun tla cu an thleng. Ṭio ral Sailo lal Vantawng ih lalnak khua Tualbem hi Leisen ihsin ni thum feh a si. Tualbem lam pantu ding hi Hmarmi pawl hi ziang maw ti tiin Lusei ram an luh zik ih ruangah an tumram an thlen hlanah ral tong thei an si. Cuih ruangah minung panga in meithal an keng. A dang tlangval pawl in namsau le feizum an keng ve. Zokhal hriamnam keng lo an um lo. Thih ngam lupu in an tumtah le an beisei vekin an pi le an pu san ihsi ih an mai ram rak si ṭheu tu ih Leisen khua le a kiangkap ram pawl hmuahhmuah an ngah kir sal theinak dingah hin an nun thap rori ih poksuak an si ve. Anmah lakih hotu bik Khualhnin tla cun, "E, lamlakah pakhat khat kan cang ih kan lu kan hloh a si khallen kan hrin kan hnam hrangah kan lu kan hloh ih ziang mithi khua ah dinhmun ṭha ah kan ding ding si maw?" ti ahcun a naulei pawl, mi cak Thatbil le rualvah pawl tla cu lamzin ah tla cun thazaang a pe zok rero. An zate in cakvak rual hlir an si ih kar lo ah mual hnih mual thum an liam zut zo mai. A caan caan ah tla cun anmah hruaitu Khualhnin tla cun ziang maw ti tiin Tualbem lalpa Vantawng tla hin kan thuphurhmi tla hi rak pom lo, rak cohlang lo pang teh sehla ziangtin lehlam kan ti ding. Kut lawng ih kan tlun pang ruai ahcun kanmah te lawng hi cun hi Leisen khua hi kan neh thei zik fawn lo, ti ahcun a thinphan thu tla cu an lakih a rinsan bikmi Thatbil hnenah tla cun a ruah kuarh ko rero thul. Asinain Thatbil cun, "E, ziang em kan ti lo ding. Ziang ruangah ti le khawn Sailo lal Vantawng hi a thuhla kan theih dan ah rothil duh zet a si ih, cu lawng hman va si loin mi hrekkhat ih an rel dan ah tla cun hmei rori hman hmei pathum a nei an ti ho khaw. Tui a nupi pom lai thaw tla cun nupi pali nei tluk a si ih, cuih ruangah kan thukenmi a theih tikah cun ziang a tluk a tha a tho ding ti hi kei ka ruah dan a si sawn, ti ahcun Thatbil tla cun anmah hruaitu upa Khualhnin hnenah tla cun cuticun a taw a rak tok zok rero ve thotho. Thatbil cun, "Kan khualalpa ih fanu Darkip Mawi ziang maw ti ti ih a hnen a thlen thei ding a si ahcun a mi cak bik le a khuatlangval neihsun pawl hman hi kan dungthlun in in thlun tlung cih lo ke ti zo in saw va rel thei," ti ah tla cun thiam tak tla cun thu a von rel. Ziang lehlam an bang ding. Leisen khua huprup ri thei dingin anmah hotu bik Dohnawk ih hohanak hnuai ih Hmar hrinhnam pawl in an pi le pu san ihsi ih an ram ngah sal thei ding ih theitawk an suahnak ih hlawhtling tak hai kei maw cu. Lamlak ah zan khat an riak. A zan hnihnak ding ah cun Ṭiau an thleng. Ṭiau an thlen tikah Khualhnin cun, "E, ziang a va si khal len. Hi lamral ah hi cun kan hrangah sahimnak a si hrih. Khat lamral kan kai ahcun Lusei ram Sailo lalnak khua le ram a si ci ih ruangah kan hrangah ṭihphan a um. Cuih ruangah hi lamah hin kan riak ding ih zingpit te ah lamcaw kan ei ding ziang tinkim timtuah ta in Ṭiau ral kan kai ding," a ti ih himi zan tla hi an mai ram lam mah cun an riak. Himi an riah zan ah hin thawmvang maksak zetzet tla an thei ve. An riahnak hmun le ram hi midang tampi ih thlen dah lem lonak hmun a si ih Ṭiau an kai tumnak khal hi mi ih an hmuh loh theinak ding bik an hawl. Ziang ruangah ti len lamlak ah hitivek ih palai an feh minung 10 rori zamrang zet ih Ṭiau lam pan ih an feh hi an rak hmuh pang a si ahcun cuih thu cu Leisen khualalpa ih hnen a thlen tikah an tumtahmi pawl hmuahhmuah hi siatbal thluh thei a si. Leisen khualalpa Khamtinhrang hi len amah tawk thusau ruat thiam, amah tawk thil umtudan thei thiam a si ih ruangah hin hiti ih an ralrinnak san khal a si. Zan an hong it zik ih tawkfang cun an saklam tlang ihsi tla cun lungto rong ril ciamco thawmvang vek tla cu an thei. Tlangval hrekkhat pawl tla cu an aw an suah, an rak sul ciman. Asinain an lak ih an hruaitu an micak neihsun Thatbil tla cun, "E, ziang nan ti saw? Kanmah Hmar hrinhnam si maw kan si ih hitivek khuasia khuavang pawl ih mihring hronak men ah ziang ruangah saw khati ningṭih in nan um?" ti ahcun a naule tla cu thazaang a rak pe ve. Hi zan hi zan hman an itthat ṭhiṭha mumal lo. Ziang ruangah ti len an riahnak hmun hi tlang hnuai lam rawnte a si ih mi upa in hitivek tlang lak ih hmun rawnte, hmun thelh, faiho hi ciate vek ah hin an riak duh dah lo. Ziang ruangah ti le khon khuasia khuavang an um ṭheu. Asilole khon thil pakhat khat a cang duh an rak ti ruangah hivek hmunram hi an rak kian ṭheu. Asinain annih pawl hi cun a ziang lem poisa lem loin meithal zun nga an nei ih hriamnam dang an nei thawn an hrangah ṭihphan um ding ah an ruat lo. Asinain an ruah ban lo pin hi zan hi itthat mumal loin an um. A caan caan le khon lungmawi tla cun an run deng ih a dengtu hmuh theih si lo cun a ih in an itthat thei lo. A caan le khon an kil aw sawng ih mihrek malte lai an rak it. Mihrek in meipi an tik ih meipi an ai. Cuticun a haha tein an it. Hi zan hi an thil ton hi zoh cio khal in an ṭih. A caan caan le cun nunau na tuar awn si awm tak. Asilole a caan le khon thlavang henha maw si ding ti thawmvang maksak tuktuk awn ai suah in an zate ih an riahnak hmun tla cu a hel kual vutvo thul. Cutivek thawm le vang ih ruangah cun hi zan tla hi zohman an itthat ṭhiṭha lo. A netnet ah tla cun himi kan itthat thei cuang si lo ti ah tla cun a thaizing lam ih an thaithawh ding tla cu an suang ih tim an tuah. Zingpit te ahcun a zohman ih hmuh lo dingah tiin Ṭiau ral tla cu an kai. Ṭiau ral an kai hnu hi cun Sailo lalnak hmun Tualbem ram a si cih. Cuih ruangah lamlak ah ziangmaw mi an ton pang a si tla le khon an naulei pawl hnenah zohman nan hriam nan hawi lo pei. Tualbem khua ih feh ding kan si thu le an khualalpa Vantawng hnen ih palai thlahmi kan si thu felfai tein kan sim ding, tiah thu felfai te an cah awk hnu ahcun Tualbem lam pan cun an phei lai an khai. An thukenmi hi thu hmanhmawh zet a si ih ruangah zamrang thei pittawp in an feh. Lamlak ah tla cun a colh hman an cawl lo, an thaithawh ei sung ti bak hi zohman an cawl lo. He le hnik an feh ih simlam lo mi tlun tikcu hrawng ah tla cun ralkhat ihsi cun Tualbem khua cu an han hmu. An zum hnakin Tualbem hi inn a rak tam. Inn 200 kiangkap hrawng an rak si ih, cu lawng va si loin ralkhat ih zoh men khalah an khua hi anmah tawk an todelh ti theih thei in inn awm ang taktak, inn ṭha, inn tum taktak khal hmuh ding a um. Cuvek thotho in Tualbem khualalpa Sailo Lal Vantawng ih run innpi tla cu a lang liailiai. Thatho zet cun Tualbem lam an pan. An khuadai an thlen hrawngah tla cun tlangval hrekkhat, ramtawi ding hrekkhat pawl thaw tla cun an tong aw aw. Ih cutikah anmah lam in awka an suah hmaisa ih, "E, zah ngai hnik uh, ral kan si lo, ral kan si lo. Tualbem khualalpa Vantawng hnen ih palai thlahmi kan si," tiah cun anmah lakih an upa Khualhnin cun mi kam a kau hmaisa vivo ih cuticun a zawi kut pang tuar lo te tla cun a net a net ahcun Tualbem khualalpa Vantawng ih lalnak run innpi tla cu an thleng. Tualrawn ihsi cun Khualhnin cun upat ṭihzah zet ti theih theih fahran in, "Tualbem khualal Sailo Lal Vantawng, na hnenah leisen ihsi ih palai thlahmi kan si. Na inn sungah kan ra lut thei kem?" tiah cun upat ṭihzah zet cun leng ihsi cun Khualhnin cun a hun auh lul lo. Cule vete cun Tualbem khualalpa Vantawng khal cu a lalkhawnbawl hrekkhat pawl thawn inn sungah zupi an rak in laifang a rak si ih a rak mawng seng nawn hen ha maw si ding? "E, ka hnen ih palai ra tete, kannih Lusei ramah hitivek palai kut kan thlak dah lo. Mikhual hrangah sangka kaupi in kan ong, kan hrangih palai a hleice ih Tualbem khualalpa Vantawng ka hrang rori ih palai ra tla cu rong lut uh, rong lut uh," tiah tla cun sangka tla cu a lalkhawnbawl lakih mi pakhat cun sangkapi cu a va on. Cutikah cun leisen lam ihsi ra palai pawl tla cun Tualbem khualalpa Vantawng ih run innpi cu an rong lut ṭhupṭho. An zaten hriamnam an keng si ih a lalkhawnbawl hrekkhat pawl tla cu phok keukeu in, "Himi ral a tho hen ha maw?" tiah an mang a rak bang zik man. Cule vete cun Vantawng cun, "Leisen lam ihsin ra maw nan si? A ziang ti thudan saw? A kannih Sailo pawl le leisen khualal Khamtinhrang u le nau pawl tla cu tu hlan ihsi in ral aw, kan hmuh awknak nak ih that aw le lulak sak aw, hrin le hnam do aw ringring si maw kan si? Ziang ti thudan saw?" tiah cun thupi fun zet cun anmah lakih upa bik ti theih theih Khualhnin tla cu fiang felfai te le mitsen ruri cun a zoh phah ih cuih thu cu a sut. Cutikah Khualhnin khal cun, "E, kan thu ron kenmi hi a cang thei a si ahcun, nangmah in rem na ti ahcun, na khawnbawl le na upa dang siseh, na nupi na fanau pawl thei ih sim le rel hi kei cun ka duhmi a si lo. Nangmah lawng hi lo sim in lo ruah hmaisa sehla, cuih hnuah rem le ṭha na ti len na rem tinak in midang pawl hnatheih ah hin simsal nungnak ka duh. Ziang ruangah ti len kan thu hi thuthup thil a si ih ruangah," tiah cun thiam zet cun Khualhnin tla cun Vantawng hnenah cun a kam a vun kau. Cule veten Vantawng cun tlangaupa cu a hei zap lua lo ih, "Khah, tlangaupa, kan mikhual pawl hi khual ṭha an si hi. Ka zupi, ka zu titling neihmi kha seki ah khan vun thun awla, an sawlhal lutuk rehnak ding, an dangcar, an dangro lutuk rehnak dingah himi ni thum rori ka lalnak khua Tualbem panin an ra ih, cuih ruangah ka zu titling kha vun tulh hai hnik law," tiah cun Vantawng cun an tlangaupa cu a fial. Cule veten tlangaupa tla cu tawzang zet cun a kam lohli ih an zupi titling tla cu seki ah tla cun a vun thun kurh ko ih cuih hnuah cun anmah lakih upa bik Khualhnin hnenah cun a pe. Khualhnin cun lungawi zet ti theih theih fahran le Vantawng upat ṭihzahnak pe phah cing cun cuih seki sung ih zu titling a lenglam ihsi zoh khal ih eng khui khi ziangtuk a thum ding ti theih theih cu a vun dawk khut khi a dawk ṭheh zawngah tla cun a hmur ah tla cun cuih zu titling nepnawi tanglai tla cu hnang cuapco cun a lei cun a hmur tla cu a von liak bet. A rak hmutu tlangval hrekkhat pawl tla cun an cil an rak lem awn rupro. Cule veten a sangsang tete in Khualhnin ih sangah amah thluntu upa pakhat cui si in an micak rinsan zetmi Thatbil tla cun cuih zuno tla cu a tlak ve ih an nau le dang khal in a sangsang tein cuih zuno cu an tlak vial vo hai. Tawkfang hnu ahcun Tualbem khualal Vantawng cun a upa siseh, a nupi le a fanau innsung ih rak um hrekkhat pawl tla cu ziang a va si khal len thuthup a si ih ruangah rei lo te tual ah nihlum nan rak ai duak ding maw si, tiah thiam zet cun lengah a suahtir. Cutikah cun Khualhnin cun a aw a von then khurh kho ih a tawngphu sung ihsi tla cun a kuakpi a von phorh ih a von cawn hnuah, "Kannih hi Leisen khuasung ih ummi Leisen khuami kan si. Asinain Hmarmi, Hmar hrinhnam kan si. Na theih cia vekin Khamtin Hrang ih u le nau pawl in kan pipu san ihsi in tu ih Leisen kanmah Hmar ram kan pipu san ihsi ih kan ro ṭha neihmi pawl in long ti khal a thei thluhtu nangmah Sailo Lal Vantawng na si. Tu kan dinhmun ah Leisen khua ih ummi Hmar hrinhnam pawl in hi Leisen khua hi kan longkir sal ding timi tumtahnak kan nei. Kanmah in hohatu le kan hmahruaitu kan neihsunmi cu kan upa Dohnok, Leisen khualalpa Khamtin Hrang ih upa rinsan bikmi Dohnok a si. Amah in theitawk in lamzin a sial ih cumi thufeh so vivo thawn pehpar in hitivek ih na hnen ih kan ratnak san a si, tiah cun thuhmai a von sim. A thu cu Khualhnin cun a von peh ih, "Kanmah hohatu Dohnok cun hitin thu in cah: Na khuami pawl Leisen khua in dopi dingah na thlah thei a si ahcun, Leisen khualalpa Khamtin Hrang ih khuang le dar le a rothil neihmi pawl hmuahhmuah cu a hrek na co ve ding. Cuih si in Leisen khuasung ih um kanmah Hmar hrinhnam a si lomi pohpoh pawl cu kanmah in bawmtu ding ih na thlahmi na khuami pawl in an duh zatzat sal ah an hruai tlung thei ding, tiah thu in cah. Cu lawng va si loin na khua ihsi in milai na thlah thei a si ahcun kan thiam tawk in kan rak duat ding, kan rak enkawl, kan rak kilkhawi ding. Ei le in thuhla ah siseh, ziang tinkim thei tawk suah in kan rak tuamhlawm ding. Himi si lo thil dang duh betmi na nei a si khalle khon na hrangah zianghman uimi kan nei lo. A hleice in Leisen khualalpa Khamtin Hrang ih fanu Darkip Mawi khal hi na duh ahcun na nupi ding hrang khalah kan lo thlahsak thei ding, tiah kanmah hohatu Dohnok cun na hnenah thu in cah a si. Cuih thucah phur in kannih Hmar hrinhnam pawl na hnen ih kan ratnak san a si. Tualbem khualalpa Vantawng, kan zawn in ruatsak awla cu lawng va si loin nangmai hrangah ṭhathnemnak a um tengteng ruahsannak thawn na bomnak kan ra lo dil a si, tiah thiam zetin Khualhnin cun a thu cu a von net ta. Cuih thu von theitu Tualbem khualalpa Vantawng cun a thu theihmi ih ruangah cun a hnihu a ho ih a kuakpi a von cawng ih cuih hnu ahcun Vantawng cun, "E, kannih Sailo lal pawl hi mi in bomnak in dil tikah a zohman kan el dah lo pi. A khuang le dar siseh, a ro thil maw, thil dang kan duh ruang khalah a si lo. Kanmah Lusei hrinhnam hrimhrim in rinsan ih kan hnen ih a tlulut duhtu siseh, kan bomnak in ra diltu pawl hi cutin kut lawngin kan tluntir dah lo pi. Kei cun hi thucah nan rak kenmi hi lungawi taktein ka rak cohlang. Ka upa pawl, ka nupi siseh, ka innsung ummi pawl hmuahhmuah kha ka ko lut ding ih an hnenah ka hnen ih na rel vekin hi thu hi rak sim ve sal aw. Cuih hnuah kan thu kan peh ding," a ti hnuah Vantawng cun a khawnbawl pawl hrekkhat pawl tla cu a ko lut leh sal ih Cuticun Khualhnin cun a thiam tawk cun anmah hohatu Dohnawk ih thucah tla cu felfai tein Tualbem khualalpa Sailo Lal Vantawng hnen ih a sim a rel vek tla cun felfai tein a sim in a rel lehsal. Cutikah cun Lal khawnbawl pawl cu an phur in an tha a tho zet ti cu an mitmeng khalah a lang. Cutikah cun Vantawng cun hitihin a ti, "Ka rinsan zetmi ka khawnbawl pawl, tuini tiangah nanmai ruahnak in pek ih ruangah kan khua Tualbem hi Sailo lalnak khualak khalah khuatum lam kan si phah thei, kan ṭhangso ih ei le in ah kan toh del aw. Cu lawng va si loin sal khal kan nei ringring. Inn zuat sumhnam ṭilva ah siseh kan toh del aw. Cuih ruangah tuiṭum hi thuhla khalah hin nan ruahnak run suah hnik uh law," ti ahcun a ti. Cutikah cun a lal khawnbawl pawl cun, "Lalpa, nangmah in ih ṭha na ti dan dan in siseh," ti ih an ti ih ruangah Vantawng khal cun, "Cuti a si ahcun," tiah Khualhnin le Thatbil pawl hnenah cun hitihin thu a sim. "Kan hnen ih bomnak nan dilnak hi kan lo cohlan sak. Tuizan nan caam ding ih thaizing lamah thunepnawi thubet a um a si len kan lo sim sal ding. A cang thei tawkin kan khua dinhmun tla kan rel khawm leh ding ih tuizan lamah kan rak rel khawm ding ih minung paziat nan hnenah kan thlah ding timi le ziangtivekin sal hruai thuhla ah le rothil thuhla khal siseh, ka khawnbawl pawl thawn thu felfai kan nei ding ih thaizing zingpit te ah ka lal inn sungah hin kan rel khawm leh sal ding," tiah Vantawng cun a thu a net ta. Cuvek thotho in lal khawnbawl pakhat cun, "Kannih Lusei ram nan ra thlen ih ruangah hin nan lak ih upa pahnih ti lo tlangval dang minung pariat pawl kha cu khualbuk kan timi zawlbuk ah nan riah a ṭul ding. Nan theih cia vekin kannih Lusei ram ahcun khualbuan tla a um. Cuih ruangah thinsau taktein kan khualal Vantawng rori in khuallian thlen in a lo thleng ih cuih ruangah mai khua le ti vek rori in nan um ding," tiah tlangval pawl tla cu thu a cah ta ih Khualhnin le a upapi pakhat tla cu Tualbem khualalpa Vantawng ih upa rinsan zetmi Hnginglo te inn ah tla cun an hruai tlung ih midang tlangval pawl tla cu zawlbuk an timi tlangval pawl an riahkhawmnak ral kilphah sisi ih khuasung kilphah sisi ih an riahkhawm ṭheunak zawlbuk an timi hmunlam cu an panpi. Annih Lusei ram ah hi cun zawlbuk ah hin tlangval thiam pek ihsi in an riak. Hrekkhat ṭhahnem ngai deuh pawl tla cu fa pahnih pathum an neih tiang in an zawlbuk ah hin an riak ṭheu. Hi zawlbuk hi ṭhahnem zet in an hmang. Annih hrin le hnam pawl hi an cangvai dan hi khatlam zawng ahcun a ṭha zet. Zawlbuk ih ra riak tlangval pohpoh tla cu thuṭha hlaṭha an sim ih thil a cang zomi, thil cang ngaingaimi pawl tete tla an lak ih upa deuh pawl in thuanthu sim in an sim ṭheu ih hitivek ruangah a si ding, an ral khal a ṭha ih hrin le hnam, khua le ram duhdawtnak khal an nei. Annih Lusei ram pawl hin an thukenmi hrekkhat pawl cu thih len ruam khat ah, dam len tlang khat ah ti vek. Rualpi nunnak kan run ih ruangah thih kan ṭih lo ti vek siseh, thuken tampi ṭha tak an nei. Cuvekin hi zawlbuk hmaiah hin thingluang tum tak hi an ret ṭheu. Kawhre khat ah tla cun cawilung an ti ih an khuami cak bik ih a cawi theimi cawilung tla hi an zawlbuk hmaiah tla hin kawhre khat ah tla cun an ret. Hi zan khal ih leisen ihsi ih mikhual an neihmi micak Thatbil le a nau le minung pasarih tla cu an zawlbuk lam cu an pan. Tlangval hrekkhat pawl tla cu zawlbuk ah an rak phur cuci hai. Hmar pawl hi Lusei ram an thlen leh vete ihsi khan an sam tom dan khal hi anmah Lusei pawl vekin an dunglam ah sam an tom cih. Leisen khuasung ih an um lai lawngte ah kha cun a tam sawn ahcun anmah leisen mi pawl ih sam tom dan vekin an luthlung ah sam an tom. Cutivek anmah vek ih dunglam ih sam tom an hmuh tikah Tualbem khua tlangval pawl tla cu an mang a bang zet. Upa pakhat anmah hruai anmah thlahtu cun, Anni pawl hi Leisen khua ihsi ih kan khuallian neihmi a si. Kan lalpa Vantawng khal in khuallian thlen in a thleng ih cuih ruangah a zoh dan tawk nan thiam a ṭul ding. An parah ṭongka mawi lo nan ṭong lo ding ih nan buan aw a si khalle khon a nuam aw tawkte fangin zokhal thinheng lo tein, ziang ruangah ti len an par ih thil ṭha lo nan tuah ahcun kan khualalpa Vantawng ih thin nan ti heng riangri pang ding, tiah a tlunkir sal hlanah tla cun thu a cah ta. Tawkfang cun tlangval hrekkhat pawl tla cun ihnak an rak kian duldo. "E, nannih khuallian nan si, hi lamah a laihlum ah hin ra it uh, hinah hin," tiah cun ihnak an rak kian. Tawkfang anmai umnak ding, anmai ihnak ding hmun tete an von luahhlum hnu cun Tualbem khua tlangval hrekkhat pawl tla cu fala leng ding tla cun an suak ruri hai. An suah zawngah tla cun anmah lak ih an val u an neihmi Kamlo an ti ih an hotu pa tla cun, "Kha, tuizan cu sim tukah ra tlung hlah uhla, khualbawnnak tla kan neih ding hi," tiah cun thu a cah fingfing ta. An zawlbuk ih rak um Kamlo le upa dang hrekkhat pawl tla cun Thatbil le a rualpi pawl tla cu an rak bia, an rak pawl nuam. Hmar pawl hin anmah Lusei ṭong hi cutluk an thiam thluh lo nain a ṭul le anmah le mah theihthiam aw ding tawkte cun an bia aw thei ve. Tawkfang a hung sim deuh maw ti cun tlangval hrekkhat pawl tla cu khualbuan ding nei nanana cu hngakhlap zet cun an ra tlung khual kho hai. Cu lawng si lo, Tualbem khuasung ihsin pacang hrekkhat le tlangval note hrekkhat pawl zawlbuk, riahbuk ih riak hrih lo pawl tla cun khualbuan a um leh tengteng ding tiah an zawlbuk lam cu an ra pan cupco. An zawlbuk tual ih meipi tla cu an von vur ih a alh hluahhlo lai maw ti ahcun Tualbem khua ih an val upa neihmi Kamlo cun, "Kha, a si len, kannih Lusei ram ih kan ti dan ṭheu vek a theih khal nan thei zo ding, khualbuan kan nei ṭheu ih zohman thinheng ding a si lo. Pakhat le pakhat tlangnel aw zet kan um theinak ding duhsan ruangah a si," a ti hnuah, "Kannih inntek lam ihsi in," tiin tlangval cakvak hmel tak pakhat tla cu a hon ko. Cule vetein, "Leisen lam ihsin pakhat ra suak uh law," a ti. Cutikah cun anmah lak ih hotu bik Thatbil cun tlangval pakhat a maizang can sawng theitu ding ih a ruahmi cakvak zet pakhat tla cu a ko suak ve. Cute pahnih cu an puanfen ta ih an kei awk veve hnuah tlangval hrekkhat pawl tla cun an rak kian duldo ih an zawlbuk sung an tapthlang zial rawpi cang zet duh erte ih an cik ih an phahmi si ding tikcu caan reipi an rak hmang zo ti theih theih ngil lellel parah cun a zosaw cawi kang aw thei, a zosaw pom bet aw thei, a zosaw van lamah vor aw tup ti thei ti vek zuam aw cun he le hnik an nger aw. A net a net ah tla cun Leisen khuapa cun Tualbem khuapa cu dimdoihnak tel lo riai cun a vorhlam sir ah cun a theh phei lukhli ih vorhlam sir ih an phar tla cu a hei deng cim rupri. Cupa khal cu duh ve ce lo, a ra kir leh sal ih, "E, khuisaw, keimah Sailo val si maw ka si?" tiah cun ṭan a von la ve. Cuvekin tawkfang an von buan aw ih an von nger aw ṭuiṭo hnu ahcun Tualbem khuapa tla cun Leisen khuapa tla cu a von cawi ṭuiṭo ih rei lo te cu leidai loin a von cawi ve man. Culai ah tla cun Tualbem khua pawl tla cun tapthlang tla cu an rak beng dupdo ih an rak au, an rak hawhaw durdo. Lenglam ihsi ih khuasungmi ra zohtu pawl khal cun an rak hawhaw durdo. An thawmvang cu a ṭha zet. An thawmvang a ring zet a si ding. Tualbem khualalpa Vantawng hman in an thawmvang a rak thei ban. Cumi hnu ah tla cun anmah lak ih an val u Kamlo cun tlangval pakhat a hlan hnak ih tharum ngah hmel zet tla cu, "Kha, nang ceu ah ra suak hnik law, hi kan Leisen kan u le kan nau pawl hi zum hnakin buan awk an cak e, nang na thawh a ṭul," tiah Kamlo cun Tualbem khua an tlangval rinsan zet le khualbuan an neih caan khal ih buan cak an timi ceu ah an timi tla cu a hei auh lul lo. Cule vetein Leisen lam ihsi khal cun Thatbil a hong kam ve puangpo. Cutikah cun a zohtu mipi pawl cun ziangtluk zoh a ṭha ding, siacang le siacang teh khi taw teh sehla an buan aw ding hnakin zoh a ṭha ce cuang ding sawm ti ahcun an thawmvang a ring, an au durdo. Cewa le Thatbil cu an puantlang an von kai aw veve, he le nik an von nger aw. Tawkfang hnu ahcun Thatbil cun Cewa cu a cawikang ṭuiṭo ih a zum lo laifang ah amah cu hnuai lamah a op rupri ih Cewa cu a ke ih sirh phah cun a dunglam ahcun a vorh phei tup ti. Cule vete cun mipi cu an rak hawhaw durdo. Mipa rual hlir an si tikah an thawmvang khal a ring nasa. Cewa khal cu duh ve ce lo. E, ka ṭan a pelh pang si maw? Khuisaw, keimah Sailo lal, Vantawng ih lalnak Tualbem khua ih buancak si maw ka si? Ti ahcun thapi a von suah tum ṭuiṭo. A mithmai rak zohtu Kamlo cun, e, Cewa a thin a heng thlang a si maw? Ti a theih le veten, ziang a va si khal len, tuizan hrangah cun kan duh tawk hrih kei uh. Kha tharum ah nan neh aw veve ih a zokhal cakbil nan um lo. Cewa khal in tek si na thiam, mikhual hrangah tiin mikhual thaken dan na thiam, khati ding rori a si. Cuih ruangah si kannih Tualbem khua, Vantawng ih lalnak Tualbem khua hi kan khua kiangkap pawl khal ih in porh ṭheunak, tiah thiam zetin Cewa ih thin so vutvo tidai ding cun a awka nemte cun a hon lem cih. Hi zan hi buan awk khal an duh tawk ih an zate cun ihthaw taktein hi zan hi an it khawm. A thaizing zing pit ahcun Tualbem khualalpa Vantawng ih run innpi ahcun Thatbil le a naulei pawl siseh, Khualhninte rualvah siseh, Vantawng ih lal khawnbawl hrekkhat pawl thaw tla cun an tong aw. Vantawng cun, nan thu le nan hla cu hitihin mizan lamah felfai tein kan rak rel. Tuihnu nikhat a si lo len ni hnih hrawng hi timtuahnak ah kan hmang ding ih ka lalnak Tualbem khua ihsin minung 50 nanmah lo bawm dingah kan rak thlah ding. A mal bik meithal zun 15 an keng ding. A dang pawl in feizum le namsau thawn an ra pok ding. Asinain nan thu kenmi hi thudik a si rori ti nemhngehnak ah le ka minung pawl nan khua tiang hruai thlengtu dingah nanmah lakih nan rinsanmi mipa pahnih cu nan camta a ṭul ding. A dang pawl cu nan tlung thei ding, ti ahcun Tualbem khualalpa Sailo lal Vantawng cun cuticun anmah lakih upa bik Khualhnin hnenah cun mizan lam ih a khawnbawl pawl thawi an thuhla an rel felmi tla cu cuticun thu a sim. Vantawng tla cun a mikhual pawl cu khual ṭha thlen in a rak thleng ti a theih theih. An thaithawh ei ding tla cu duh er tein a rak timtuahsak ih an lamcaw ding tiang khal a rak funsak ṭhepṭhep thluh. Cutikah Khualhnin khal cun, e, si hen sehlaw, kan lo dilnak in cohlansak ih cu lawng va si loin khual ṭha thlen in in rak thleng. Na hnenah hin lungawinak tampi kan nei. Na duhmi pohpoh cu Leisen khua kan hup rupri tikah cun na milai pawl hin an tlun ding a si, ti ahcun a von ti. Cutikah Vantawng khal cun, e, nan thin rak phang hlah uh. Ka milai pawl hohatu dingah pasal ṭha ka neihmi khualthang vohvoh khuapi micak ka rinsan zetmi Hratkhum in a rak hoha ding. Hratkhum ih ṭongmi cu ka ṭongmi a si mei, tiah nanmah hohatu Dohnok khal kha nan rak sim ding. Tuihnu a ni thumnak ihsin ka milai pawl an ra pok ding ih ziang titin khalam ih rem nan rak ruah dan tete pawl tla nan sim thei vivo ding ih nan lamtluang hram seh. Nan pi le nan pu san ihsi nan ro a simi Leisen khua le ram pawl hi nan kut ah thlengkir sal hram seh, tiah duhsaknak ka lo hlan, ti ahcun Tualbem khualalpa Vantawng cun Leisen lam ihsi ih Hmarmi pawl, palai ra pawl tla cu a thlah ih hi ni ah hin minung pariat cu Leisen lam panin an tlung cih.